phambi kwakhe nimemelela. Yazini ukuba uYehova unguThixo yena, wasenza yena asisithi. Singabantwana bakhe nezimvu ezaluswa nguye. Ngenani emasangweni akhe nibulela, ezintendelezweni zakhe nidumisa. Bulelani kuye, bongani igama lakhe. Ngokuba uYehova ulungile, inceba yakhe ingunaphakade. Ukunyaniseka kwakhe kwizizukulwana ngezizukulwana. Rhamente masindulule le nkonzo yethu yanamhla, mhla we-13 kuNovemba, ngokuvuma lo sonke eli culo 37, 37. Ndiphi lwimi zokumbonga umkhululi wam, ndibalise ngobungcwele bokumkani wam. Nkosi yam, uzundincede ndikushumayele, bathi abemi balo mhlaba bonke ndibatyele. Yesu, eligama lakho liyathuthuzela, liphilisa intliziyo ibe nokuzola. Yesu, qoba amandla esono kuyo obanjiweyo, lithi gazi lixokise lowo ungcolileyo. Thetha kuve ofileyo, amkeliswe amandla, abe nokhedamileyo ukwesakhe isandla. Zonke izizwe mazijonge kuye uThixo wazo, zisindiswe zigwetyelwe ngokukhola kwazo. Zonke inkohlakalo zomntu zathwaliswa imvana, wabingelwa lonke uluntu okaThixo uNyana. Zokumbonga.